бер китаптың һүрәтен, ниндейдер битен төшергәндәр дә халгандар. Шунда ниндейдер кеше икенсенән һорай: Урал Батыр пәйгамбәр дип әйтәләр, быга нисек карайһыгыз, килешәһегезме дип һорайҙар инде. Һәм ул кеше яуап бирә. Ләкин уның явабы әҙерәк сәйер, ҡыҙыҡ. Ул беренсенән бер уйын әйтә лә, ана шул уйҙы иҫбатламаҫ борон һығымта яһай. Был һығымтаны ла иҫбатламаҫ борон тағы ла ниндәйҙер һөҙөмтәгә китереп еткерә бит инде бит. Мына ул кеше генә түгел, ә күптәр нәҡ шулай һөйләй Урал Батыр тураһында. Беҙ ҙә әйтеп китәйек бер нисә тәғлиҡте, комментарийҙы. Кешеләр нисек фекер йөрөтә? Мана Алла Тәғәлә күп пәйғәмбәрҙәр ебәргән бит инде, ғәрәптәргә лә, төрки халыҡтарға ла, унда славяндарға, Ҡөрьәндә ысынлап та әйткән бит инде, бөтәһенең дә исемдәрен һиңә һөйләмәнек тип әйтелгән. Ҡыҫҡаһы, пәйғәмбәрҙәр ысынлап та күп булған. Ләкин мана был дөйөм бер уйҙан, фекерҙән, төшөнсәнән, аҡиданың бер хөкөмөнән инде. Шунда уҡ беҙ фәлән кеше ысынлап та пәйғәмбәр булған тип әйтә алабыҙмы? Пәйғәмбәрҙәр күп булған. Күп булғас, тимәк, мәҫәлән, Конфуций пәйғәмбәрме? Мана Конфуцийҙың пәйғәмбәр булыуы иҫбат ителмәгән. Пәйғәмбәрҙәр күп булған. Ләкин был, ана шул Конфуцийғамы, Урал Батырғамы, белмәйем, берәй славяндарҙың мәшһүр кешеһенәме дәлил түгел. Сөнки уларҙың пәйғәмбәрлеге иҫбат ителмәгән. Шул. Урал Батыр эпосында теге йә был дөрөҫ һөйләмдәрҙе табыу, ана шуны дәлил итеп күрһәтеү, ул үҙ-үҙең дә алдау була инде ул, ҡәрҙәштәр. Ямандан йыраҡ тороғоҙ, фәлән нәмәнән баш тартығыҙ, ҡан эсмәгеҙ һәм башҡаһы. Ләкин хатта күп кафырҙар да, мәҫәлән, дөрөҫ нәмә итеп ҡуя ҡайһы ваҡыт. Әйтәйек, Зигмунд Фрейд. Уның 21 том китабы бар. Ана шуларҙы уҡыһаҡ, әлләйенсә цитата табып була. Теге яҡшы кәңәштәр, белмәйем. Унда бит бер-ике һөйләм генә түгел, әлләйенсә теге хөкөмдәр сығарып була. Шул, тимәк, Зигмунд Фрейд мосолман булғанмы? Йә Алла Тәғәләгә ышанғанмы? Юҡ. Шулай уҡ Лениндың, Карл Маркстың анау хатта яҙылған нәмәләрҙән әлбиттә бер-ике дөрөҫ нәмә китереп сығарып була инде ул. Мана шулай уҡ Урал Батыр эпосы менән да эшләйҙәр. Бер-ике һөйләм табалар да, тимәк, ул пәйғәмбәр булған, иҫбат ителде. Юҡ, ҡәрҙәштәр, былай еңел генә наивный кеше булырға ярамай. Икенсенән, был. Өсөнсөнән, мана әйҙәгеҙ күҙ алдына килтерәйек, беҙ иҫбат иттек ти. Мана 100%, 180% Урал Батырҙың пәйғәмбәрлеген иҫбат иттек. Мана ғилми яҡтан, тарихи яҡтан, белмәйем, бәлки берәй, унда хатта архивтан нимәлер китереп сығардыҡ та, иҫбат ителде, күҙ алдына килтерәйек. Шунан, ниндәй һығымта? Беріндей дә һығымта була алмай. Сөнки һуңғы пәйғәмбәр килгән. Беҙҙең пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям килгәндән һуң, унан алда билдәле булған пәйғәмбәрҙәрҙең дә хатта әйткән һүҙҙәре мәнсух, аннулированный. Бөтәһе лә түгел инде ҡайһылары, әле бындай нескәлектәрҙе һөйләп тормайыҡ. Уларҙың күп хөкөмдәре мәнсух һәм беҙ Мөхәммәд пәйғәмбәр саллаллаху алейхи ва саллям килгәндән һуң әйтә алмайбыҙ. Иса алейхиссәләмдең һүҙҙәрен үтәйем, уға эйәрәм тип. Муса алейхиссәләмдең һүҙҙәрен үтәйәсәкмен, уға эйәрәм. Юҡ, беҙ уларҙы пәйғәмбәр итеп ҡабул итәбеҙ. Уларҙың теге төп әйткән төшөнсәләре дөрөҫ. Ләкин әгәр пәйғәмбәр саллаллаху алейхи ва саллям улар тере булһа, минең арттан эйәрҙәр ине тип аңлатҡан бит инде. Ләү кәнә Муса хайян мә васиәһу илля ан яттабиъани. Әгәр Муса алейхиссәләм тере булһа, минең артымдан эйәреүҙән башҡа уға бер нәмә лә ҡалмаҫ ине тип әйткән. Хатта мана Муса алейхиссәләм үҙе тере булһа ла, ул Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям артынан эйәреп, шул уға бирелгән вахиҙы үтәп йәшәргә тейеш булыр ине. Мана шулай. Ғөмүмән, Урал Батыр пәйғәмбәрме тигән беҙ айырым хатта мохадара әҙерләгәнек. Мана бында тағын әйтеп китергә тура килде инде.